boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Saka po baga nahiling na nindo su video na naglalakop ngunyan sa social media. Bala na po kamo mag-atid-atid kan mga pangyayari digdi po sa tuyang palibot. Sana may mapanimbag ko yan today na nagpapadagos baga itong hearing ka na ICI. Dakol na mga pangaran po duman ang Invelto. And sana tawan muna nin prioridad ining su pagtaonin asistensya para po duman sa mga Bicolano at the same time mga Pilipinong nagka-arafektaran po tabi kan halos sunod-sunod na bagyo na nag-agi po digdi sa tuyang nasyon. Maray na pagkauto po dyan sa Legazpi City Public Market. Hali ako duman ka sa bagong aga. Dakol kitang mga paradangog dyan. Dakol kitang mga nakaantabay dyan na mga paratinda. Nin maritatas. Nin mga karne. At the same time, paratinda po nin bagas. Maray na pagkautuman po dyan sa may parte kan Nito Albay. Pararehas po kita dyan sa southern part na Legazpi. Wara pa po nin supply nin kuryente. Pero pampirang aldaw nang nahihiling ko sa mga amigo ta from Albay Electric Cooperative. Nasa pagsalida naman po tabi kan mga posting nagka-purtol po dyan. Nasa paghawi naman kan mga itong mga linya kan kuryente na may nakasabloy na mga it's either sanga po nin kahoy, may mga nakasabloy na sudahon nin batag, layong po tabi, may natumbahan ko yan po ki niyog, may mga nagkatumbahan nin darakula po tabi na klase nin kahoy. Sabi digdi sa power monitoring report na ibinaluwas po kan Albay Electric Cooperative alas 9 ngunyanin pagka aga. Nasa 23 o 28.06 na po kan kabilugan na perang barangay 720 barangay di po sa probinsya kan Albay naibalik na po ang supply nin kuryente. Sa 720 na barangay di po sa probinsya kan Albay, igo po kita ni nasa 211,040 na mga miyembros konsumidores kung saan nasa 48.96% na ang igo po nin supply nin kuryente. Until now, makikisan na all ako Kuya Nens. Sana all day ko naram Kuya Nens kung anong pangimati ka, nagkakaturog na may naglalabad-labad na electric fan. Tapos pag di ko sure kung apektado ba Kuya Nems kan brownout so signal duman sa muya kan globe communication wara po talaga nin signal duman ang globe. Sabi na, di ko na aram Kuya Nems ang pangimati na pag early morning mas kinyaw na ako sa kwarto Kuya Nems, nagdadial ako para digdi dyan sa technical, sa landline po dyan, sa mga cellphone para po mag-standby. Pag early morning Kuya Nems, kaya puhanan ko pang magluwas sa harong, maghanap nin marhay na signal, tanganing makareport po pagkaaga. Sana
Bata pati Kuya Nems ang mga mga water refilling station po baga dyan sa may pa-southern. Medyo they nag-pick up Kuya Nems kan mga ano po duman, mga jug. Ito po bagang sa mga laugan kitubig. Dahil anta, sinda mga ni mismo man, apektado man po tabi kan burn out na na-experience dyan. Kaya apektado itong tubig inumon dyan po sa may parte kang sur kan Legazpi City. Pero ang burn out na yan, sagod pa po tabi yan sa munisipyo kan Maanito Albay. Dahilan po ta sagod sa ngunyan, wara pa po ni sarong barangay. Dyan po tabi sa nasabing munisipyo an igwa po ni na supply nin kuryente. Sa Bakakay, igwa naman ni na sa 23.21%. Sa Malilipot, may 44.44% na. Sa Malinaw, wala pa nanggad po. Sa Santo Domingo, almost 86.96% na po tabi dyan. An igwa man nin kuryente. Sa Tabaco, may 40.43%. Sa Tiwi, wala pa po. Sa Kamalig, igwa na po ng 32%. Ang Daraga, 55.56%. Ang Legazpi City, 75.71%. Sa Islang Munisipyo kan Rapo-Rapo, igwa naman po ng 8.82%. Sa Ginubatan, may 29.55%. Sa Libon, may 2.13%. Sa Ligao, igwa po nin 34.55%. An Uwas tapos Pidoran, wala pa po nin kuryente. And then sa Pulangi, igwa naman po nin 15.91%. Iyan an anunsyo, abiso hali po sa Albay Electric Cooperative manungod po sa Power Restoration Update. And kasuhapon, may ipig forward sa kuya si Ate Ann, so tagapagtaram po ka na Albay Electric Cooperative na sarong abiso man. Manungod man iniduman Kuya Nem sa tamay mga nagkaka-resibida asin ng mga report na may mga individual na nagpapamidbid na kami ngaya, miyembro po ngaya ka na Albay Electric Cooperative. Tapos, naghahagad po nin certain amount na bayad, pambakal ngaya po ki service drop wire. Iyan nga yung mga service drop wire ngayon na iyan, gagamiton mi ngaya para sa nagpapadagos ngayang restoration activity. Di po tabi ka mo basta-basta magtubod ka iyan. Dahilan po ta aleko, wara po tabi nin sisingil na man na kantidad para po digdi sa nagpapadagos na restoration activity. Just in case man po, halimbawa may nagdyan sa indong mga residensya, igwa ka anduman sa, dati Kuya Nems, igwa ka anduman sa muyang offer dyan sa Southern na para ngaya mambako ngaya magrabi po babayadan mo sa kuryente. Tawan mo ngaya ko ki 8,000. Iigutan mi ngaya so may mga argukan Kuya Nems na mga offer. Iigutan mi po ngaya tabian sa indong kontador. Dahil ni Aram, ang na-offeran niya Kuya Nems, may mga barkada duman sa Aleco. Inda sana, kung nasasog ito ang personang ito, dahil naman ki nag-utrong nag-offer po kaya. Basta ang anuman po na kwarta na bubuwian po nindo, dapat po gigibon iyan sa mga accredited na itong sa mga collection offices kan Aleco. Yan baga just in case na day po kamo makabayad dyan sa mismong opisina ninda. Day kamo available para duman sa drive-thru payment ninda. Iga po baga nin mga accredited na collecting offices itong su ASCO na tiga-apod. Kung saan ito po ang mga lehitimong piga a-accredit ka na Albay Electric Cooperative na magkolekta po tabi nin bayad kan sa ina pong mga miyembros konsumidores. So, kaparehas lang iyan. Nalimbawa ngaya ako, may nag-message nga kay Kuya Nems, nagpapamidbid na si Angel Mostaza. Ngaya Kuya Nems, padarhan mo ngaya po ako nin 5,000 ngaya sa GCash. Ini po ngaya ang sakuy ang ngayang number. Di po kamo basta-basta. Masig ako kamidbid ni Kuya Nems, pero so number na ginamit. Baka day man nakasave kay Kuya Nems na number. Di po tabi kamo kaan basta-basta tubod. Di kamo basta-basta po magpadaranin man na kantidad din kwarta
pati na ang mga personal information, lalo na kung konektado na po yan sa mga bank accounts po nindo. Dahilan po ta, mas marahay nang maging alerto po kita dahilan tangon yan. Harani na po ang holiday season. Dakol na po ang mga daing kuro kararigos na pwedeng mag-approve sa kan pagkakataon, lalo na po ngunyan. So mga government employee palan ngunyan ko yan, mas mga maugmahon. Kaya posibleng taratad taod, ang mga grocery store ligdi sa tuyang palibot, halawig po ang pila. Kaya po anta pong mag-verify kung halimbawa, may mga messages po kamo nagkaka-receive na naghahagad nin kwarta, naghahagad po nin pabor. Mas marahay na apudanta po itong sumismong kung kamid bid man lang po nindo. And kung daiman, makipag-reach out po kamo duman kung may office po ito, may landline, may number, o kung may Facebook page. Dahilan po ta, ang mga daing kuro karigos naman nguyan Kuya Nems, iyo po ang high-tech naman. Nagagamit naman sinda ni na social media. Tanganing makahanap po ni na mabibiktima. 'Di ba Sir Andy Marbella kan task force kayo sa nailing ko Sir Andy, medyo diit ngunyan ang mga babaralagaw-bagaw na mga tugang tangbadyaw di sa palibot. And nahiling ko man dyan sa mga pampublikong jeep po baga sa tuyang palibot. Nakabugtak na itong si Ma'am Leia kaya kan si SWD. Last time, taga Southern Part man pala ini kan Legazpi. Nakahuron ko siya, mantang nagbabiyahe kami pababa digdi. Na nasa pagprint ngaya kami ka itong information na itong mga flyers po baga. Idukot mi nga iyan sa mga jeepney digdi sa tuyang palibot. Tangan ni ngayang mainformaran niya sa publiko na halimbawa, kita baga sa tuya bilang Pilipino, likas sa tuya itong maski sa salit na kantidad, piso, 5, 10 pesos, nagtatao ni na dumas sa mga naghahagad po baga sa mga gilid gantinam po. And ang gustong ipasabot kang si SWDO, ini po kaya din yung mga bisita at mga badyaw. Sabi ka yan kan si SWDO, nagakamuro yan ngayon digding niya sa tuya ngayon sa Legazpi. Dahil ngayon pag nagpapalad niya sinda pa naghahagad, may nagtatao. May nagtatao ki piso, may nagtatao ki 5, may nagtatao ki 10. Kasi ngayon, ang connotation ngayon kan tao, may mga nagkahururon ngayon kami. Mas marahay na ngayang manghagad kaysa po ngayon mangabas. Pero sa ibong ngaya kaiyan, igo po ngayanin penalty itong sa mga personang nagapara tao po baga nagtatao kilimos. Iyan man ang gusto nindang masabutan kan tao dahilan wala man po nin maraot sa pagtabang sa pagtaon nin certain amount. Pero yun nga ni iyan, imagine po sa kada pagtaon nindo mas naiingganyara sa mga badyaw na magsiligi sa tuyang palibot at the same time dyan po baga sa may kanto kan Villamor Subdivision, palalaaw didi sa may SM City Legazpi, or kung halin naman dyan sa may SM, paluluwas duman sa may Rizal Street dyan sa Barangay Kabaangan. Bigla na sana Kuya Nems na may manatagadol dyan sa may likodan na parte kan jeep. Tas mahiling mo, may nagagaw-gaw na lang sa imong naka-brown na envelope. Mahiling mo dyan. Yun na nga ni po iyan. May mga presensya man po graray kaining mga badyaw dahilan sagud sa ngunyan ngayon igwa pa ngaya ki mga nagtatarao pa digi sa tuyang palibot, and digdi ngaya ang tawo ngaya sa Legazpi halos ngaya mag-aga dahil nauubusan kitawo, pero ngaya pag tig-offeran mo ngaya iyan ng mga badyaw na ana iuli duman sa indang mga residensya kung sa insinda po naghali, nagre-refuse nga iyan nagsayuma dahilan nga kaya man nga nindang magbalik nga giraray duman may pamasahe man nga giraray nga iyan. So mga driver man, so ibang na mga driver, sabi ninda ako na sa iman ninda napupugulan na day pa sa kayon dahilan po namamasahe man ngayaan mga tao ngayon iyan once ngayon na nagta-travel sinda, halimbawa kung hali po digi sa Legazpi, mapasiring mabaliw po nin area, pasisiring po dyan sa may partekan First District, partikular na po tabi sa Tabaco City. Maray na pagkaudto kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po nguna na pagkaudto.
And then kay Sir Alvin Uy, naka-antabay man po nguna na pagkahapon, nigdi po sa satuyang programa. Sagod kita po na alauna nin pagkahapon mag-istorya kita kan mga pangyayari po sa palibot. Maray na pag-auto kay Sir Ramil Porteria, nakaantabay po ngunyan. Kay Sir Paul Ian Buena, kay Carl Joshua de Guzman, kay Ira Dacuba de los Santos, kay Sir Homer Realista Lola, kay Alvin Placer, kay Sir Melvin Banzuela, kay Sir or Ma'am Noni Blazo, nakaantabay po muna na pagkahapon tabi digdi sa tuyang programa. Kumusta po ang sitwasyon kan panahon dyan sa indong lugar? Digdi sa sentro kan Legazpi, nagbabagsak po tabi an oran. Nahiling ko kasubago, nasa luwas, naghalat ako kay Jake. Grabe po subagsakan oran. Ang takot ko daw naman Kuya Nems na matagitingan. Tahabo ko nang ma-experience, so na-experiencean ko kan kasagsagan kan bagyo na nagko-40 po ang sa kuyang kalintura. Kaya magantabay and magsunod po sa mga ipagpapaluwas na anunsyo kan Department of Health tangani magkairibitaran tapuan na man iba-ibang mga hela ngunyan po na siring kainian sa tuyang panahon. Maray na pag-auto kay Bryle Allen, sabi na pa shoutout naman Ma'am Angel, haha. Hain kang unan Bryle, maray na pag-auto sa imo. Tig-anap na katagayod ni Joanna Agripa, dyan sa barangay Taysan, Legazpi City. Harayon daw ito Kuya Nem sa linakaw mi duman ni na Bryle. Aday mo pala, sulo pala na ako naglakaw pa siya rin po duman. Tapos, sa mga kaibahan ko, nagka-irinot na duman, tara po sa sila magbudal fight. Masaramon so native naman ako dyan kan lolo ni Joanna Agripa. Dyan po tabi sa barangay Taysan, Legazpi City. Maray paan barangay Taysan. Taigwa na po nin supply nin kuryente. Pero ito lang na along the road. Itong sa mga nasa sitio, itong sa mga nasa Purok, and then sa mga nasa Paralaog ba, wala pa po tabi. Ang pinakamaswerte pala nigdi sa Gabos, si Kuya Nems Florida, right after po kan typhoon, dyan sa barangay Sagpon, kan Daraga Albay, tulos pong naibalik. Kuryente po tabi. Ano po man Kuya Nems, pwede na po katang mag-suro-serblagan ang ngunya na pagkahapon po tabi. Ingat po ang Gabos na mga nagbabiyarahe. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora, and then sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po ang silong nakaibahan ko na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Sumali na at maging maswerte sa